Batal lo pai malam minggu ko awak liak. Batal taruih den tu ari. Lai ndak selingkuh bang di balakang den ko. Kini jujur-jujur lah awak lai, Bang. Patang abang den ikuik jo tukang ojek mah dari balakang. Jujur abang pai jo si Ida nak. Ya, apo nan indak mangaku se lah pai jo si Ida den mah. Jujur se lah ka den pai jo si Ida ko mah. Malam minggu kini abang kecek alasan ujan. Hah? Abang lah pai jo si Ida mangaku, paden bunuah, paden ko, ko nak takau di den ya. Jan mandakek, Bang. Kanai kangan mah ko den. Emosi den caliak abang mah. Bialah den pai surang, den cari selingkuhan.